Чӑваш Ен шкул умӗнхи вӗрентӳ учрежденийӗсем тӑвас енӗпе ҫӗршывра чи лайӑххисен шутне кӗнӗ. Ача сачӗсем уйрӑмах Шупашкарта ҫитместчӗҫ. Пӗлтӗр тӗп хулара 5 ҫӗнӗ ача сачӗ хута янӑ. Виҫӗ ҫултан аслӑрах пепкесене вырӑнпа тивӗҫтернӗ. Ытти тытӑмри ҫитӗнӳсемпе ҫитменлӗхсене Шупашкар администрацийӗ иртнӗ ҫулхи кӑтартусене пӗтӗмлетнӗ май палӑртрӗ. Тӗп хула аталанӑвӗнче инвесторсен тӳпи пысӑк. Республикӑри предприятисемпе организацисем тӗрлӗ проектсем пуҫарса Шупашкара 19 миллиард тенкӗлӗх инвестици хывнӑ. Хулари пысӑк организацисенче ӗҫ укҫи 26 пине яхӑн, пӗчӗк тата вӑтам предприятисенче 14 пинпе танлашать. Пӗлтӗр ҫеҫ ҫӗнӗ производствӑсем хута кайнӑран 2000 ҫурӑ ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленнӗ. Юлашки ҫулсенче тӗп хуламӑрта ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ микрорайонсем ҫӗкленни те палӑртмалла. 2014 ҫулта Шупашкар Раҫҫей ҫемйисене хӑтлӑ ҫурт-йӗр федераци программине кӗнӗ. Унпа килӗшӳллӗн хваттерӗн пӗр тӑваткал метрӗ 30 пинрен ытла пулмӗ. Коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнче те пысӑк ӗҫсем туса ирттернӗ. Коммуналлӑ хуҫалӑх енчен каласан тепӗр ҫулсем турӑмӑр. Ҫак перекрестоксене айккине пӑрӑнмалли кармансем те ҫинче ҫавсене турӑмӑр. Питӗ нумай картишӗнче пӳртсем патне пыракан ҫулсене, тротуарсене тирпейлерӗмӗр. Тата питӗ хулана курӑнаканни, куҫа курӑнакан япали, япала вӑл проспект Ленинӑра балконсене и тата пӳртӗн, пӳрте вот ҫав аслӑ ҫул ҫине, ҫул ҫине тухакан пӳртӗн фасачӗсене тӳрлетсе тухрӑмӑр. Ҫавсем, вӗсем пӗр енчен ӗнтӗ пысӑк та мар ӗҫсем, может быть, но тепӗр енчен каласан те вӗсем халӑхшӑн, хулашӑн питӗ нумай пысӑк хаклӑхлӑ япаласем ҫавсем. Мӗн пур лайӑххи ачасене. 2014 ҫулта «Единая Россия» парти пуҫарӑвӗпе «Ача сачӗсем ачасене» проектпа килӗшӳллӗн хулара пилӗк кермен ҫӗкленнӗ. Юлашки виҫӗ ҫулта Шупашкарта 12 ача пахчи уҫӑлнӑ. Чӑваш Ен шкул умӗнхи вӗренӳ учрежденийӗсем тӑвас енӗпе ҫӗршывра чи лайӑххисен шутне кӗнӗ. Бюджет укҫи виҫепе шута юратать. Кризис пырса тивнӗрен финанс тытӑмӗнчи лару-тӑру савӑнтармасть. Укҫа-тенкӗпе тӗллевлӗн усӑ курса тӑрӑшса ӗҫлесен ҫеҫ тупӑша ӳстерме пулать. Бюджетпа ӗҫлесси пирки палӑртса хӑвармалла лайӑх енӗсем пур, пурри пирки. Бюджета пӗлтӗр хӑпартрӗҫ, вӑл 20% ытларах хӑйсен дохочӗсем, паллах, хӑйсем туса илнӗ тухӑҫӗ вӑл 4% хӑпарчӗ. Кунта республикӑран та пулӑшу самаях хӑпарчӗ пӗлтӗр. 150% ытларах республика бюджетӗнче хула бюджетне пулӑшу патӑмӑр. Ҫӗр участокӗсене, ҫӗр лаптӑкӗсене тӗрӗс усӑ курасси пирки паян пирӗн лайӑх примерсем пур. Вӑл примерсене эпир ытти хуласене илсе кӑтартатпӑр. Ну, малалла ӗҫлемелли те нумай-ха. Малалла ҫак 15-мӗш ҫулта, паллах, ҫулӗ ҫӑмӑл мар пирӗн. Юлашки тӑватӑ ҫулта тӗп хулана аталантарма пысӑк ӗҫсем чылай туса ирттернӗ. Малашнехи тӗллевсем те пысӑк. Чи малтанах ҫынсен пурнӑҫ пахалӑхне лайӑхлатас енӗпе ӗҫлемелле. Ипотека процентне чакармалла. Ҫурт-йӗр хакӗсем пысӑк пулмалла мар. Коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗшӗн тӳлемелли хаксем халӑха пӑшӑрхантараҫҫӗ. Малашне ҫак ыйтусемпе уйрӑмах тимлӗ ӗҫлемеллине палӑртрӗҫ хула ертӳҫисем. Республикӑра спорт юхӑмӗ вӑйлӑ аталаннине те палӑртмалла. Чӑваш Ен спортсменӗсем тӗнче шайӗнче рекордсем лартса пысӑк ҫитӗнӳсем туса савӑнтарчӗҫ. Ҫавӑнпа та чӑваш ҫӗрӗ пысӑк чыса тивӗҫнӗ. Кӑҫалхи ҫӗртме уйӑхӗнче Шупашкарта ҫӑмӑл атлетикӑпа Европа чемпионачӗ иртӗ. 2016-2018 ҫулсенче хӑвӑрт утассипе тӗнче чемпионачӗ пулӗ. Пӗтӗмлетӳсем тунӑ май Михаил Игнатьев паянхи кун ҫӗршывра экономикӑри йывӑр лару-тӑрӑва пула йывӑрлӑхсем кӑларса тӑратма пултаракан ыйтусене татса пама, тухӑҫлӑ йышӑнусем туса хӑварма хатӗр пулмаллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов.